Kua puea ake he tautohe i roto anō i te rōpū tōrangapū o act. Kāore te tumuaki o mua me tētehi māngai o mua i te tautoko i ngā whakatairanga i pānuitia mai rā e Don Brash i roto i tētehi niupepa i ngā rā whakatā. Hei tā Rodney Hide, he pānui whakawehewehe i ngā iwi o te motu. Hei tā Deborah Coddington, he wetiweti ngā mahi a te tumuaki o ināianei o act. Kei a Roihana Nuri ngā whakamārama. Ko tā Rodney Hide i te rangi nei, he mahi minita. Heoi, ko tā te karere pātai, mēnā rānei e tautoko ana ia i ēnei pānui a te rangatira o tona rōpū tōrangapū. No. Me ngā take i pērā ai. Well, I'm not the leader, so it wasn't my decision, but it seems to me in New Zealand, and in fact any society, you want your politicians to bring people together. Engari he māro ake ngā whakaaro o tēnei māngai o mua o act. It's horrifying. I think that Don has been beating this drum since he became leader of ACT and it hasn't worked, but he now seems to think that if he just shouts it even louder, ACT will go up in the polls. Hei tā Coddington, kua ngaro te tino matū o te rōpū act me ngā kaupapa i kōkiritia nōna i te Whare Pāremata. This is not the ACT Party. In 2002 when I got into Parliament, ACT didn't spout this sort of nonsense and it got 9 MPs, so I don't know what Don and John Ansell think they're doing. Engari hei tā Brash, kāore ia i te whakaiti i te Māori, kei te whakatairanga noa ia i te whakaaro kia kotahi anake te ture mō te katoa. I thought ACT was a party with a strong economic platform, so why are you concentrating on Māori issues? Māori are not the problem, of course not. What, what on earth is Māori bashing? Hei tā Rodney Hide, ehara i te mea ko ngā take te raru, engari kē ko te mahi whakatairanga i aua take. Have a debate about policies, um, but not about people. Unfortunately, I think successive governments have been increasingly giving Māori special status in law. Don is now going down a clear racist line where Māori don't have property rights. Hei tā Coddington anō ko te tūāpapa o act, ko ngā tika a te tangata. Te āhua nei kua memeha tērā ināianei i raro i a Don Brash. Roihana Nuri, Te Karere. Mō te roanga o ngā kōrero a Don Brash, hono mai ki tā mātou whārangi ipurangi. Tuhia mai hoki he kōrero ki a mātou i TVNZ ira kau ira NZ, hae mua, Te Karere.